بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ма-хаъара, вай дӀабоьдуш ШаӀбан бутт бу. Ткъа ШаӀбан бутт ах баьлла, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанера Ӏайшата дийцина суннат ду. Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь, цо боху, ШаӀбан баттахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь цо марха даста а доссийтахь аьлла гора шайна боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату, ШаӀбан баттахь. И ШаӀбан бутт, то есть мархи бутт тӀекхачале болуш болу бутт бу иза, хӀинца вайна ши кӀира дисна-кх вайн мархи бутт тӀекхача. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина хилла долу суннат ду иза. Наггахь Делан Элчо, Ӏалайхиссалату вассалам, марха доссийга а ца гора шайна боху ШаӀбанехь. Наггахь окху ШаӀбан бутт цо кхаба а кхобийтахь аьлла, ШаӀбан бутт цо кхаба а кхобийтахь аьлла, наггахь даста а достар боху цо. Но Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان», боху цо. Амма Делан Элчано буьззина бутт хьалабуш, марха а кхобуш, буьззина бутт хьалабуш, мархи бутт бен ца кхобура боху, Рамадан бен. А кхидӀа долуш долу беттанашах уггар дукха цо марха кхобуш болу бутт ШаӀбан бара боху. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, ШаӀбан бутт кхабар хӀинца вай цӀахь дукха лелош, кхо бутт кхобуш, тӀиг-тӀигал кхо бутт кхобуш, Раджаби, ШаӀбани, Рамадани. И мичара хьаэцна ду иза? Цунна шен цхьа билггал бух бац цунна. Раджаба беза бутт бу. Раджаба, цул хьалха ШаӀбанел хьалхара берг беза бутт бу иза. ТӀом бан мегаш боцуш болу бутт бу иза. Дала Къуръан чу хьахбина болу батташах бутт бу, Раджаб буй. ТӀаккха Раджаба массо а хенахь базош хилла бу, Ӏарбоша а базош хилла бу иза, то есть дин далале, ткъа дино тӀечӀагӀбина, и тӀом бан мегар боцуш бутт бу аьлла, сацбина бу иза. Амма тӀаккха цара и Раджаб базош хилла, а ШаӀбан Ӏад буьтуш хилла. ШаӀбан Ӏад буьтуш хилла, цул тӀаьхьа Рамадан опять базош хилла, и мецо беза бутт болу дела. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатца и ШаӀбан къаста а бина, марханца къастийна-кх цо иза. Цундела наха тидам ца беш, дуьтуш долу суннатех суннат ду и ШаӀбан кхабар. ШаӀбан кхабар дуй. И ШаӀбан полностью кхаба мегаш бу. Последний ши ди доцург. Йовму шакк олу цунах, шеко йолуш долу ди дуй, масалан, кхана беттаза гой, ца гой аьлла долу денош дуй. Уьш доцург, ШаӀбан мел берг кхабар суннат ду. Иза вай тесна дитина долу суннатех суннат ду иза. Цундела дукхах болу Ӏеламнаха хьахдо иза, Ӏайшатигара деана долу хьадисан тӀе а товжий, и ШаӀбан кхаба мегаш бу, и последний цхьа ди, ши ди доцург аьлла. И цунах иза вай само ян езаш а, вай тидам бан безаш а суннат ду иза. ТӀаккха, амма вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, и полностью хӀинца, тӀиг-тӀигал дӀакхобуш, полностью дӀакхаба, Рамадан бен Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаьбна бац. ТӀаккха, «ذاك شهر تغفل الناس فيه عنه», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бахьана хӀун дара Делан Элчано, и денбар, и бутт денбар, ШаӀбан денбар, иза наха тесна битина бутт бу, цунна дозалла тидам ца беш, тесна битина бутт бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Раджабаний, Рамадананий юккъехь бисина. «وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бутт бу шуна ШаӀбан бутт, завершающий хуьлу-кх, бухгалтери хуьлу-кх шаран. Шаранна йина йолу Ӏамалш хьалаайбеш бутт бу иза аьлла цо. ХӀинца мула, хӀинца вай календарехь 12 бутт бу-кх, и Рамадан цхьа беза бутт бу. ТӀаккха и Рамадан тӀекхачале отчёт хуьлу, ежегодный отчёт, например, еженедельный отчёт четвергехь луш ю, масалан. А ежегодный отчёт Рамаданехь луш ю, вай ШаӀбанехь луш ю, ШаӀбан дӀа ма баьллехь. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шена лаьа аьлла цо, шен Ӏамалш хьалааййайта ша марха кхобуш волуш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза. Иза Насаи чохь деана долу хьадис ду. Цундела Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха безаш хилла болу бутт марха кхаба цу чохь ШаӀбан бара боху, Рамадан дӀабаьллачул тӀаьхьа. ШаӀбанехь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха безаш марха кхаба бутт бара боху. Абу Дауд чохь деана долу хьадисехь. Цундела и цуьнан хьикматех аьлча, Ӏеламнаха хьахдина, и хьикмат хӀун ду техьа, ШаӀбан кхабар аьлча, ШаӀбан мархи буттан кечам беш бутт бу иза. Тхан хуьлу-кх цхьа, иза мархи бутт тӀе ма кхаьччахь, сразу марха кхаба дӀаволавелча, цхьа жима нагрузка хуьлу-кх, дӀакхабалаш, ца кхабалаш, дийнахь наб еш и так далее. И хьуна ца хилийта, хьайн цхьа бутт хьалха кечам беш дӀаволало хьо. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина суннат ду иза. Цундела и вайна тӀехь дерг хӀун ду, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехьа деана долу хӀума лардар ду. ТӀаккха шайн ма-хуьллу марха кхаба хьажа, окху баттахь понедельник, четверг, вторник, среда, башхалла яц, массо а дийнахь кхаба йиш йолуш. ТӀекхаччалца, мархи бутт тӀекхаччалца марха дӀакхаба йиш йолуш ду. ТӀаккха и тӀаьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдо иза, и цхьа де, ши де, йовму шакк олу цунах, шеко йолуш долу де дуй, мархи бутт тӀекхочий, ца кхочий аьлла ду. И доцург мел болу ШаӀбан кхаба йиш йолуш бу. ТӀаккха кхин а хӀун ду? Саги, масалан, Ӏадат ду-кх, через день марха кхобуш ву-кх, масалан. Человек массо а хенахь а дуй, шен Ӏадат долуш хьан вогӀуш ву, иштта волу сагана кхаба йиш йолуш ду даже последний де ШаӀбане, последний де кхаба йиш йолуш ву. Иза цунна исключение ю, ара волуш ву иза. ХӀунда аьлча шен суннат царна дӀавоьдуш ву иза. И мархи бутт бу аьлла кхобуш дац цо иза. Цо иза шен суннат лардеш кхобуш ду, и через день кхобуш валехьа цунна даже последний ШаӀбан де кхаба йиш йолуш ву. Амма и постоянно мархаш кхобучарах вацахьа, и последний дуй, цхьа де я ши де дуй, 30-й, 29-й хуьлу-кх иза. 30-й, 29-й, ши де мархи буттах къасто дезаш ду. Цул тӀаьхьа уже шен мархи бутт дӀакхобу цо. Цундела вай ма-хуьллу мархи баттана кечам бан безаш ду, тахана хьо буьйса гӀаттарца хуьлийла иза, даже буьйса гӀаттарца кечам бан йиш йолуш ду. Тахана раз мархи бутт тӀе ма кхаьчча хьо уже кийча хир волуш, ахь уже хьуна къахьега атта хир долуш, хӀунда аьлча иза хьуна раз аьлла хьо тахана шарахь цхьа Ӏузби бохуш бац мархи бутт. Ткъа оцу мархи бутт чохь сийлахьчу АллахӀ Дала вайна, цунна дозалла а дуьйцур ду вай, и мархи бутт сийлахьчу АллахӀ Дала вайна цхьа совгӀатан байтина бутт бу иза. ТӀаккха и совгӀатан байтина болу буттан кечам бан а ма безий. Цхьа хӀума тӀедогӀучу хьо тахана, масала, лам чу воьдучу хенахь, кечам бо-кх ахь. Рюкзак оьцу ахь, кхидерг до ахь, кхидерг до ахь, масала, тӀе ю форма а, мача кечйо ахь, сразу ара волу, лама ца воьду хьо, масала, хьо дӀавоьду, хьо чекх ца волу хьо, масала. Цунах иштта Ӏибадаташ ду. АллахӀца хьо юкъаметтиг лелош хилча, цу хӀуманна кечам бан безаш хуьлу. Хьуна мотта моьттагӀа мархи бутт тӀе ма кхаьчча, всё, ас буьйса а латтор ю, ас марханчу кхобур ду, ас Къуръан Ӏамор ду, къаьхьа де дийр ду. В итоге хьо кечвелла валлай мархи бутт дӀаболу. Кхетий хьо? Хьо кечвелла, хьо самаваьлла валлай, хьо буьйса латтина валлай, хьо Къуръан Ӏамина валлай, хьо цхьа Ӏуза Къуръан чекхдехкина валлай, хьан мархи бутт дӀаболий, хьо вуьсу. Цундела сема хила деза вай. Сема хила деза, вай къахьегаре хьаьжжина бен АллахӀ Дала ца ло шуна. Тахана ахь кечам баре хьаьжжина, ахь хьоьгуш долу къане хьаьжжина бен хьуна АллахӀ Дала шен къинхетамах хьо са ца воккху. Цундела вай къахьега дезаш ду. Вай къахьега дезаш ду. Вай ма-хуьллу кечам беш, и мархи бутт сийлахьчу АллахӀ Дала вайн байтина доккха совгӀат ду-кх иза, сийлахьчу АллахӀ Дала вайн дайтина, цундела цу тӀехь вай къахьега деза, вай ма-хуьллу, ткъа вай чохь болуш болчарна насихьат деш, уьш а кечам беш, цаьрга а кечам бойча, цаьрга къа а хьоьгича, марха хуьлийла аша кхобуш дерг цхьаьний, масалан, я берашка а, хьайха а, и хьайн буьйсанна беш болу болх а, цунна хьайн, масалан, хьайн дей буьйсанна нисса а дина, буьйсанна къахьегар тӀехь а хьо волавелча, хьуна чекхвала атта хир ду хьуна, мархи баттахь чекхвала атта хир ду хьуна. ТӀаккха ахьа хьайн ма-хуьллу, хӀора а хуьлу-кх вайн мархи бутт тӀекхочу хенахь, каждый раз и тӀекхочу хӀинца-м ас къаьхьа де догӀу олий, дӀадуьйлало вай, дӀа ма дуьйлалехь, цхьа кхо-диъ де ма даьллехьа, уже вай доладелла долу ният ша мел долу диц а лай, и ваха кхуссу иза. Цундела буьйсанна къахьегар, терхьа дан меттиг лахар, масалан, шена АллахӀна, шена юкъаметтиг чӀагӀор йолуш йолу меттиг, масалан, шена чохь терхьа даш хазахетахьа, шен чохь дойла цо, я, масалан, шена, масалан, хаза Къуръан доьшуш хуьлийла иза, я маьждиг хуьлийла иза, шен цу хӀуманна гӀайгӀа а беш адама кечам бан беза. Кечам бинчул тӀаьхьа цунна чекхвала атта хир ду, цунна сийлахьчу АллахӀ Дала беркат дийр ду цунна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Цундела хӀора дийнахьа, хӀора дийнахь кхаба йиш йолуш ду шуна. Масалан, маса марха кхаьбна аша, масалан, ШаӀбан ах баьлла шуна. ШаӀбан ах баьлла, иза хӀора дийнахьа марха кхабар суннат дара ШаӀбане. Цундела шайн кхабаза диснехь тӀекхаба, кӀира ду, ши кӀира ду уже дисана. Цундела и мархи бутт, вай ШаӀбан бутт дӀабаллалц кхаба йиш йолуш бу шуна, хӀора дийнахь кхобуш ду. Цхьа а ди юкъе ца дуьтуш, хӀора дийнахь кхаба йиш йолуш ду шуна. Да, без перерыва. Иза единственное исключение ю-кх иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Единственное исключение ю-кх иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Без перерыва, почти полностью, последний цхьа ди доцург полностью кхаба йиш йолуш бу ШаӀбан. Иза суннат ду-кх иза. А тахана, масалан, кхо бутт, цхьаболчу наха кхо бутт кхоба, иза кхаба ца безаш. А вай кхаба безаш болу ши бутт ца кхоба, масалан. То есть ши бутт бу-кх иза. ШаӀбан, масалан, цхьа ди доцург кхаба йиш йолуш бу-кх иза полностью. Суннат ду-кх иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхобуш хилла бу иза, Делан Элчанна дукха безаш бутт хилла бу иза. Цул а дукхаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьа а марха кхаьбна а дац, Рамадан боцург. Иза вайна тоьаш ду, иза кхаба дуй, иза вайна тоьаш ду, иза кхаба. Масалан, шаввал баттахь ялх марха бен ца кхаьбна цо, масалан. То есть мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, мархи бутт полностью кхобу, шаввал ялх де кхобу, масалан. ТӀаккха Делан Элчано мухьаррамехь аьлла, масалан, мухьаррамехь кхабар суннат ду. ТӀаккха зулхьиджахь девятый, десятый кхабар суннат ду. То есть ши де ду, кхузахь кхо де ду, масалан. А шаӀбан полный бу. ШаӀбан и цхьа де доцург полностью кхаба йиш йолуш ду. Цундела иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хӀора шен цхьацца бутт хуьлийла, хан-зама хуьлийла, иза меттигаш хуьлийла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба наха цу тӀехь, муха олу цунах ала, къахьегийта, царна ял ялийта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а неӀ йитина яц цо, иза хьадийцина бен вайн. То есть вайна пайда хила йиш йолуш йолу неӀ юй, Делан Элчано вайна иза хьайийцина ю, массо а агӀор дуй, вайна пайда хир болу агӀо Делан Элчано хьайийцина ю. Цундела вайна тӀехь дерг кхочушдар ду иза. Ткъа вай я суннат кхочушдеш ца хилча, я марха вай кхобуш ца хилча, вай ламаз гӀаттош ца хилча, вай Къуръан доьшуш ца хилча, хӀора просто дац, ойла йина, хатта мегар ду кхунна, хьайга хатта мегар ду кхунна. Да Къуръан тӀаьххьара маца дешна ахь, или мел дешна ахь, масалан. Масаза чекхдехна ахь, укх цхьана шар чохь 11 баттахь, масалан. ХӀора мо шийга просто хаттар дича тоьаш ду-кх цунна, ма дан ца дийша. Иза меттехь цунна билгал долу, ша мел хӀуманна пайдана ву, ша мел къахьегна. Тахана Къуръана сийлахьчу АллахӀ Дала вайна теш хӀоттийна дайтина ду иза. Ткъа къематдийнахь вайна тешалла дийр долуш ду иза. Я хьуна дуьхьал тешалла дийр ду цо, я хьох тешалла дийр ду цо. Цундела хӀора мо шена жоп кечйо деза, шен цу хӀуманна АллахӀна хьалха дӀахӀотта. Валлаху аӀлам. Билггал хьуна Ӏайха дитина марханаш девзаш делахь бах ас. Масалан, суна хаьа, например, ас двухтысячи, например, 13-м году кхо марха дитиний хаьа суна. 2010-м году ши марха дитиний хаьа суна. Масалан, хууш дерг бах ас. Хууш дерг тӀекхаба деза. Цхьа шеко фарз нийят дина тӀекхаба деза, хууш дерг хьайна дитиний хууш делахь. Хьайна лаахь, масалан, 10 дитина аьлла хетахь, 10 кхаба а йиш ю, 15 дитина аьлла хетахь, 15 кхаба а йиш ю. То есть, Ӏай дитина аьлла хетахь, тӀекхабар гӀоле ду муха дийча. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха ша, и, кстати, кхин а цхьа хӀума дара хьахдан лууш. И ШаӀбан бутт бац, и марха тӀекхоба зама юй, и тӀекхоба зама а ю шуна иза. То есть, масалан, хуьлу-кх марха дуьсу-кх зударший, масалан, дукхачу хьолахь зударший дуьсу-кх марха. Марха тӀекхаба дезаш зударший дуьсу-кх дукхачу хьолахь. Ялх марха дуьсу, пхи марха дуьсу, 10 марха дуьсуш хуьлу. Мархий бутт буьсуш хуьлу берах йолуш там, бер дина, масалан. Иштта хьолехь Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, шен и мархий бутт тӀекхаба кхе ца еш, тӀекхаба кхе ца еш, и ШаӀбане йолура ша боху. И ШаӀбанехь уже хаа хуий, уже тӀекхаба хан йисна ма яций. И вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, хӀинца мархий бутт, и ламаз хан, вукху ламаз хан тӀекхаччалц ю-кх дукхачу хьолахь. Иштта мархий бутт а бу, Рамадан иля Рамадан аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. То есть мархий бутт вукху мархий бутт тӀекхаччалц ю хан. Оцу юкъахь дӀакхаба безаш бу иза. И цо дӀа ца кхобу-кх, то есть и цхьана шар чохь дӀа ца кхабахь, цунна иза дисина лоруш ду. То есть цунна тӀедисина ду иза, цунна тӀедужуш ду иза. Ткъа цундела вайна хаа дезаш дерг хьан 11 бутт бу-кх хьайн марха тӀекхаба дуй, масалан, вукху шарахь дисина долу. Хьан а хила йиш йолуш ду, сафарехь диснийла, кхидерг диснийла. ТӀаккха Ӏайшата боху, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьолаш лардеш, то есть иза чохь волуш, ша йолччохь волуш, марха кхаба ца лууш и так далее, ШаӀбане хьайолура ша боху. ТӀаккха ШаӀбан уже тӀе ма кхаьчча, уже как бы мархий бутт бу яра, имеется в виду марха кхоба зама а ю яра олий, полный дӀа чекхдохура ша боху ШаӀбан баттахь. То есть дисина долу марханаш дуй чекхдохуш болу бутт бу-кх и ШаӀбан, ша ослунгахь. Цундела ШаӀбан баттахь, масалан, зударшка а тидам байта беза, дисина марханаш делахь, мархий бутт бу, хьайн марханаш тӀекхаба аьлла дуй, масалан, кӀира диснехь, 10 диснехь и так далее, уьш сама а бина, уьш а тӀекхабийта деза. Церан, уьш ша ослунгахь тӀекхоба, мархий, дисина долу марханаш тӀекхоба бутт бу-кх иза, даже Ӏеламнаха ма-аллара, Ӏайшата хьадис тӀетевжина. Иштта хьолехь цо хӀун до? И мархий бутт тӀекхачале, мархий бутт тӀекхачале, цо и тӀера даккха дезаш ду, хьалхалора мархий бутт, по-любому тӀера баккха безаш бу цо, зудчо. ХӀинца берах йолуш биси цунна мархий бутт. И тӀекхочуш бу-кх важа бутт, тӀе ца кхабабелли цунна. Весь год она не смогла пропуститься. Но къахьегча-м, конечно, даже бер даккхош хилча кхаба ма ло, и цхьацца ди. Масалан, понедельник кхаба, кӀирнах цхьа ди кхаба, кӀирнах цхьа ди кхаьбча, баттахь пхи ди кхобу цо. То есть уже пхи баттахь йолу иза мархий бутт тӀера бехка. Но иза ца доккху иза, масалан. Ца дича, «Ва ан тасуму хайрул лакум», ма аьлли Дала Къуръан чохь. Марха кхабар гӀоле ду шуна аьлла. То есть и нах бузочул а марха кхабар гӀоле ду шуна аьлла. ТӀаккха цо ца кхаьбира цо, масалан, ца кхаьбча цунна хӀун ду, и мархий бутт тӀекхачале ШаӀбанехь цо нах бузо беза. То есть иза и мархий бутт, шолгӀа болу мархий бутт тӀекхачийта йиш яц цунна, даже ша берах елехь, масалан, бер даккхош елехь а. Она что делает? ХӀора мархана тӀера нийят дой цхьа саг вузо цо. ХӀора мархана тӀера нийят дой цхьа саг вузо цо. Чу кхойкхийла цо нах, масалан, 10 саг чу а кхайкхина, нах бузо цо, шен нийят дой, шен 10 марха тӀера доккху цо. Цхьаъ узий, шоззий, кхузий, масалан, всё, 30. Цхьана марханах цхьа саг узо веза. Да, цхьана марханах цхьа саг узо веза. Хуьлийла цо готово кечам бина, йоам кечйина, дӀасаекъна. Я, масалан, буьйда йоам дӀасаюькъийла цо, сахьанашкахь ма еккъаре. Я нах чу а кхойкхина, нах бузбо цо. То есть хӀора мархана тӀе цхьа саг узо веза. Ши шо чекхдаьллахь, цунна тӀедоьжна тоба дан деза цо. Цо уже фарз дитина цо. То шолгӀа долуш тӀекхаччий цунна первый дерг, цо тӀера ца доккхуш, цо уже и мархи бутт цунна тӀебоьжна, то есть цо фарз пропустить дина, цо ламаз пропустить муха хир дара хьуна хаа хууш. Хьайн ламаз хан йоьдий хууш, пропустить муха до ахь ламаз? Иза ду-кх цо динарг. Цигахь тоба дан деза олу, и тӀера а ца до цунна доькъуш. Да, ламаз муха дан деза, масала, ахь дитича а дан дезаш ма дуй хьайн ламаз. ТӀера даккха дезаш ву хьо по-любому. ТӀекхочуш валахь 60 саг узо веза цунна. Цунна цхьа бутт хан дӀаялаза ма буй цунна, зудчунна. Первый дерг дӀабахана бу, шолгӀа хӀинца дӀабахана болу бутт, иза чекхбалаза бу цунна. Цо и первый 30 дней тӀера доккху цо, шен хен чохь хуьлу цунна иза. А важа хьалха дӀабахана болу бутт уже боькъуш бо цо. Как бы, тоба а дой, шен тӀера доккху цо иза, валлаху аӀлам. ТӀекхачийта йиш яц цунна, кхоалгӀа болу бутт тӀекхачийта йиш яц цунна. ХӀинца ши бутт буй цунна тӀехь? Ши бутт буй цунна тӀехь? ХӀинца кхоалгӀа берг тӀекхочуш ма бай, ши кӀира дисна цунна. Оцу шин кӀирнахь цо хӀун до? Уггар хьалха шен хӀинца дӀабахана болу мархи бутт хан дӀаялале тӀера боккху цо. ТӀера хан дӀаялаза ма юй цунна, тӀера боккху цо иза. Цул тӀаьхьа цул хьалха дӀабахана болу бутт буй, иза тӀера боккху цо, тоба а дой. Нет, азам, ну, уже разница яц цигахь, дӀабаьллачул тӀаьхьа дӀабаллале. Но шен ма-хуьллу, хӀинца тӀекхачале я дича гӀоле ма ду цунна, муха дича. То есть, цунна хан уже дӀаяьлла ю. Позапрошлый берг буй, цунна хан дӀаяьлла ю, иштта, иштта.